Laithai ni, January 24. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Kolose a lian 2 a neu 6 pan 12. Leitung pilna tawh mite khemsa-in sila na suahkhak loh nadingun kingaihsun un. Kolose a lian 2 a neu 8. A thulu: Khrist i kisappih pen. Ka zi tawh a nopci suah ki-it kingaihna movie-te ka pakta uh hi. A pakta bel ka zi ci mai ding ka hiam aw, ken zong lah deih veve. Hih movie-te in i lungsim hong lak deuhna pen a tangthu khupna nopci ngiat hi. Ahi zong tunai-a ka et uh pen ki-it kingaihna vai a dothuai thu pawlkhat om hi. Ki-itna cih pen lungsim sukkhakna ci hi. Tua banah na lungtang cihna mangzaw in. A tawpna ah nang lungdamna a thupi pen ci hi. Tua lungtang kiphawnna pen man mah hi, ahi zongin ei bekbek ki-ultunsak lungsim neihna in innkuan kipsuak nading a bulpi dau tuamsak hi. Khang hun paizia in thu lunggel tampi hong luikhia a, tuate etpakin hoih tuak napi limtak sittel hi leng pilhkhia mang pah hi. Tua pen Paul in Kolose nihna ah a na gen pen zong hi pah hi. Khrist sungah zungkha-in kilamkip un, upna ah kip un. Tua hileh khang hun zui-a thu lunggelte entel thei ding cih limgen hi. Tua dan khemna pen Paul in Khrist thu tawh a kituak lopi-in tangthu tuanthu ahi a, huih lak a ukte thu siksanin ahi zongin bangmah in a kimang lo leitung pilna ci hi. Tua ahih manin movie khatpeuh na etkik ciang nang le nang ahih kei leh nang ta a om khatpeuh tungah hih movie hong gen nop thu a bang pen pilvai, tua thu Lai Siangtho in man hi a cih tawh koici tehkak ding cih dongin Khrist mah thupi pen cih phawkin ama sung bekah pilna taktak le bukimna i ngah ding hi. Tuhuna a langte in leitung na muhzia hong bangci huzap hiam? Zinnuamdona entertainment sunga na muh thu manphate na upna in hong bangci khinkhaisak hiam? Pa aw, leitunga lawhcin nading, khantoh nading a kigengen hangin a tawptawpna ah nangma thuman thutak tawh kitukalh hi. Nangma lampi ka zuih theih nang pilna hong lunggulhsak in. Amen.